بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين. Yeno hane tsena ukaya lola mdzadze yetsi mbaba. Iyo hadisi. Sha mwandzo nipveze ndirikitsene yaka upara pvanu hamba mufti. Pvo kapvana mufti yatsuva djuba. Apvo nge ngamwona uka pvanu tsirumwa sha mi tsi nde mufti. Tsola pvala. Kwezi tengwe djitukufu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo uhoza mbapvi, eka wandru ngwaona manyahuli kwatsu yadjuwa. Yo uhoza mbapvi, eka wandru wabuwa compte, wayeha ze mali zahawo harumwa e compte waduwaza ukaya pvala ngwaona compte yahawo. E hadisi rilo nayo pvanu leo, intsi ya nyumeni, intsi yahe Nations Unies na munsamihi, sha inu yaho Usilamu. Usilamu utrende uharumwa ze ndrongoo zontsi piya ndjema, apvo nge eka ho hifadhwi mdrumshe, no uhifadhwi mwana, iyo farudhu ifanyihe apvo Usilamu utrende. Eka ngamwandzo ushahidi na mwishiye. Mnyezi Mungu hamba harumwa e Kur'ani ukaya: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Mwengoni mwe ze alama zionesao wo ujuzi mwindji wa Mnyezi Mungu, ne kudra indji ya Mnyezi Mungu, ndapvo yaka Mnyezi Mungu haumbu ulawana na nyinyi wandru waume, haumbu azwajan, haumbu wandru washe. Litaskunu ilaiha, ili nyi wandru waume muhundre umakinifu na utulivu wa roho, hosoni mwa wandru washe wao. Apvo nge sha hindru ikao eka ngisho, ngaridjo usiuha, sha hindru ikao eka ngisho, ngaridjo ulawa ndzaya, sha hindru ikao eka ngisho ngasina hatru rahwenda, uka kwezi. Inge dahoni lizala wanaume 10 kapvatsi mwanamshe. Ilo daho. Ilo pvala. Sha ili daho ike lo daho, hata nambe uka ngamwendo handu zangu nde eka ngamina mwanamshe wahangu. Eka kapvatsi mwanamshe wahangu, wapvo mimi, mi tsina handu zangu. Yapvo narandze ritsandze, lazima rimwandzeni bo wandru washe. Apvo narandze ritsandze, lazima rimstehini. Ye Mtrume hamba, Mtrume hamba ukaya, الجنة تحت أقدام الأمهات. Embepvo ini witsaho na itsaho ntsini mwe maharo yaho wadzadze, kadjavumbwa uwa baba. Sha ngamwandzo nambe hadisi, kwezi. Apvaha zembe zandiso iva, e wandru kwawa hakuho minyembe na apvaha. Eza bandrindri ni apvaha ndru wa hakuu, tsi nde na embe tsi ndiyo mndru endo itsahe nde idjisao. Au ngamdjihadayo? Haizo namtafadhali mdru ribaziza mbapvi le tour. Ritsidoli ona kumtsidjo tsongeza riyami embeni. Badi pvale sa mndru akaudjuha mo mrukaji. Ekaya bwana gouverneur hamba izo yadjo tamani oharumwa ye daula mi ngamwambo pvangu, uka tsidjo tamani oharumwa ye daula, yambiyo wanashe wahatru, wado pva nguo wadjo utsongeza ritsire mwani magaro mabareni. Marhaba. Soni kaja. Kwezi watukufu, namkeradhi mrisaidiye nyi wanawashe. Pvatsu rihundre namna zodjuwa, eka rimmononi, rimsitehini, rimnikeni kwezi, sha ritsimuhimiseni hama mndru yarwa nkuni yahimisa taxi. Namnambiye kwezi mnge mndru harenge mfi hailekeza, haipvaha malalao haipvisa, haitriya harumwa sahani ndjeu kadja ifiniha, mndru adjo shinda ziye ze mushu, mi tsandza nambe shikomori. Mndru adjo shinda ziye ze mushu zitsika yentsi. Mi hwe vite ntsambe shikomori ntsidjondja tsamba zindrwadjini. Kwezi watukufu, mdzadze lazima astehilwa, haswa ndo harumwa entsi yatru ya Komori. Pvanu djaparona mwanamme yawashiwa hata fuko dzima. She udingo washiwa daho mwanamshe waye she. Edingo urithi daho mwanamshe waye she. Hena udjodja ngwandzo azibadili namkeradhi mwambe ilo daba. Haizo, kapvatsi pvopvira kwezi lazima ristehi owandru washe. Lazima ristehi owandru washe za barindi, wondo wadzadze warizaya, wondo wanashe wahatru, wondo wandru washe wahatru, wondo wana hatru. Zetru izo zontsi nge lazima rizistehi. Sha ngamandzo nambe zasa ya kwezi. Uhusu Bwana Raisi, kwezi mi usubuti tsamba ukaya, tsi yo nde tamaa yabaki, sha hena yenda daho napvo sha herili. Ye tamaa yabaki, awe tamaa ibakiyo harumwa ntsi hindri, ndo wana. Ye ngamwandzo rile mbeu. Ye ngaridjo uwa lendri. Mbeu kaliwa, mbeu yo uwalwa. Ishele maudu udje pvayo itsambaze, mbeu ya saya. Yo nde mana Mtrume yarinusuhu yarambiyo kaya, تزوجوا الولود الودود. Ika pvo wandru waume ngamlolao, namtsungue wandru washe mdjo uwalola wadjo ukana tamaa ya uzaya, wandru washe wadjo ufanya mahaba nanyi. Tsandza nikemle. Ndjema yo uka kairi raha na zindjizi. Tsibahi, ngamdjoka nyinyi nimrongozaoni nyina akili raha na mi nirongowao. Ne mwendza akili yetsomboleziziwe shaya yehwelewa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.